Ssalamu ɛlikum. Azul fell-awen, ay Imaziɣen, a Timaziɣin, à tous les Algériens. Voilà, ḥader ad ken-yessexleɛ le cinquième mandat-agi. D ṣṣeḥ, yella d Bouteflika i ɣ-iḥekmen. Tura, a ɣ-iḥkem le cinquième mandat-agi, a ɣ-iḥkem, yemmut Fliqa. Yemmut Fliqa, a ɣ-iḥkem alma nemmut. Même deg laxert, diɣen a ɣ-iḥkem. Y a pas de problème, puisque laxert neɣ dagi, d yiwet la génération. Kif kif. D acu? Dinna kan ur neẓri wala le système, mais mi ara ad t-netbeɛ dinna, yezmer a ɣ-isellek diɣen. Ha-t-an ay atmaten, yemmut Fliqa i ɣ-iḥekmen, ur ttxemmimem ara, ur ttxemmimem ara s tinim atan ur yettseggim ara lḥala, ad iseggem, ad iseggem, a ɣ-iseggem nemmut, a ɣ-iseggem déjà nemmut, nekkni d ilmawen, d ccɛeb ilem, tfehmeḍ? Ur tqelliqem ara akkit, الشعب مختلف في الشعوب. الشعب مختلف في الشعوب. Ur ttagadem ara ɣef lmut Fliqa i ɣ-iḥekmen akkagi. Ɣef lmut-agi Fliqa i ɣ-iḥekmen akkagi, mačči d lḥaǧa i yellan yettuɛar neɣ kra, d lḥaǧa i yellan d lḥaǧa i nennum. Kra ur yettbeddil. Ha? Kra ur yettbeddil. Yettbeddil kan wagi, yella Bouteflika tura, un président ajdid, yemmut Fliqa. Yusma ad iṭṭef, i wacu i t-id-nesbedd, i wakken ad iṭṭef snat leǧnas, laxert d nekkni. C'est pour ça d kunwi d ccɛeb-nneɣ kan ur d-ifhimen ara, c'est pour ça i t-id-nṛecceḥ. Mačči yeggal axaṭer mi mebɛed laxert teqqim bla président. Ad nesɛu un mort vivant ara yeṭṭfen tamurt, yemmut Fliqa, ad yeṭṭef, Fliqa ad yeṭṭef da, yemmut ad yeṭṭef deg laxert. Ad yeṭṭef laxert. D aya, d yiwet n drapeau, ma nɛawed kan d acu ad nesɛu tura, deux drapeaux. Yiwet n laxert, yiwet n da. Ha-t-an ay atmaten, win i yebɣan ad d-yefk amisaj i at laxert, atan azekka numéro n laxert, mi bdin atan les élections, n yemmut Fliqa. Akken axaṭer ay atmaten, ur tqelliqem ara, ili-ken à l'aise, numéro n laxert, ur tuminem ara belli d netta i yellan, atan d netta i d-iṛecḥen di ɛemmi dinna, xaṭer dagi Fliqa, dinna yemmut Fliqa i d-iṛecḥen. Akkit, d akkagi d yiwet, nekkni d at laxert, d yiwen n lbuṭ, ur ttxemmimen ara. Atni d at laxert ur tqellqen ara. Kunwi tetqellqem, tqelliqem ara. Ha, ma ur tumineḍ ara, seqsi at laxert, win yesɛan jida-s temmut, ad s-isawel. Ad s-isawel, ad s-d-yini atan yemmut Fliqa i yellan da. Ihi, ssalamu ɛlikum, ǧǧiɣ-awen lehna, yerna ad iḥkem alamma nemmut. Ur tqelliqem ara, ad ken-id-irisubi bien dinna. Donc ad nemmut, tmutem neɣ nemmut, mi bdin ksuɣ. Fliqa, d yemmut Fliqa ara tafeḍ. Yemmut Fliqa. Ur ttaggadem ara, ad txelɛem, ad tenwum cica ara yeḍrun, kra ur yettbeddil. Allah, yeɛni, sɛiɣ lḥeqq a Musa. Ur ttaggadem ara, ur ttaggadem ara, anda ad s-tenwim ad ibeddel kra, neɣ ur yettbeddil kra. Ur yettbeddil kra. D ayen i yellan ara yilin, mi laxert da iɛǧeb-as lḥal, imi d lmut Fliqa i d-nerra. Ur bac ur tqelliqen ara f laxert diɣen, quoi, direct kan ad tagadem. Qleɛ dagi, ur ttagadem ara, ur ken-id-nessefham. Ẓriɣ ur fehmem ara, mais d tameslayt. Belli ad ken-id-nessefhem, i wakken ur tettɛawadem ara ad tfehmem. C'est un président royal. Yemmut Fliqa i wen-d-nɛawed. Objection, yemmut Fliqa. La deg laxert. Yedda.